uguo. Aya na weke volume haya.
kure hadire nakyo Mushana shake itiarewera Namuguri wena kenya kwetera Elisha Mutumia kererera Elisha Elisha yeta mwanani Siyoka kemurehera dire Elisha Mutumia kererera Elisha Elisha yeta mwanani Siyoka kemurehera dire Iya Yesu makofi jamani. Hallelujah. My God. Satoria mutumia kitena kentiare helire mutumia kiwana toguta nitore ndigido inemwe Satoria mutumia kitena kentiare helire mutumia kiwana toguta nitore ndigido inemwe Kalisa kimwera ditora ine Aweni gido shiode Kire toguta togu shiode Ndiarire miri atige uta Elisha Mutumia kererera Elisha Elisha geta mwanani Tiboga kemurehera dire Elisha Mutumia kererera Elisha Elisha geta mwanani Tiboga kemurehera dire Makofi kwa Yesu, haleluya. Piga hivi. Baroria nekebe nakyo Nigwa kehori danie maita Ungerero na woyorererio Urihemu dili no konganire Baroria nekebe nakyo Nigwa kehori danie maita Ungerero na woyorererio Urihemu dili no konganire Amuni ambere ya mabuta Kamutumia waniwa Nawakwehokera mwadhani Uitatakia na chetoni Elisha Mutumia kererera Elisha geta mwadhani Tiboga kemurehera dire Elisha Mutumia kererera Elisha geta mwadhani Tiboga kemurehera dire Iya Yesu makofi. Hallelujah. Mate Jehova. Isawo modene ni nawe. Mwanake tio ni Yesu Kristo. Ile ngale magata rote ilio. Kuleta Jehova kama tibia. Isawo modene ni nawe. Mwanake tio ni Yesu Kristo. Ile ngale magata rote ilio. Kuleta Jehova kama tibia. Mwana mulata walidelia. Yana hinyata wa Elisha. Zikira Yesu akohonokie. Niligo tegagira gutu. Murata. Zikira Yesu akohonokie. Niligo debe ole mwetaga. Niligo kerero. Murata. Zikira Yesu akohonokie. Niligo debe ole mwetaga. Niligo kerero. Hallelujah, praise makofi. Wanga koro de na ya diwore
sauti ya Yesu na kwalia nake ikeno ya kwani aruto ake Alisha kidogo DJ makofi kwa Yesu. Niliwaambia nitawaibia siri, wakikuja niwaelezea siri kweli. Sasa wamama, yani pale hivi kwa entry na nilijikuira kwenda Gatarama. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka pale hivi? Huyu wa Elisha tutabaki na yeye hapa, si ndio? Lakini sasa mimi nitawagoja. Nyinyi wote mgende pale hivi kiingilio, mkuje na hiyo bed tafadhali. Everybody wadada wote. Na sifiwe. Amen. Jikogo nawe amen. Ngai akire mwega. Amen. Ina kamurigo, ngai na Jesu my brother, ngai na Elisha, ngai na Fair. Geto hutiro Fair hanini tugo. Ngetha twire ngai witu ni agiriire mahinda-ini mothe. Nani murata wakwa muno wa miaka mingi muno. Ngai amuturie mwendete. Sema amen. Amen. Ni hutia rwimbo ru nigetha tuigue wega. Nina ninyumite kundu kuraya na Ngai akandehe haha. Amen. Aria moyo rugano rwakwa no na Ngai neka maundu mega na manene. Reke tuhutie rwimbo ru nigetha twathirire ritwa ria Mwathani. Pia Yesu makofi.
Haleluya. Mungu utakuwa kamili. I'm watching